Amigos de Ovalle, los quiero invitar para este sábado 19 de octubre a partir de las 19 horas, Festival Naturaleza Pop. Estaré junto a los muchachos de Coquimbo, Animales de Lumière, junto a los invitados de Santiago, Victoria Mus y también los Ícaro del Sol y por supuesto desde Ovalle, Pintor Juan y Redbone. No se olviden, 19 horas el sábado 19 de octubre, este sábado, en la Alameda de Ovalle, sector Espejo de Agua. Los quiero ver ahí.